Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕнынц коронавирусы инфекцийӕ чи фӕрынчын, уыдоны нымӕц. Се хсӕн фӕзынд уӕззау уавӕры чи ис, ахӕмты дӕр. Амард ацӕргӕ адӕймаг, кӕцыйӕн коронавирус сытынг кодта йӕ низ. Медиктӕ хатынц, цӕмӕй фыццаг симптомтӕ кӕмӕ фӕзыной, уыдон ӕвӕстиатӕй бахатой дохтыртӕм. Нӕ республикӕйы ковид-ӕнудӕсӕй рынчынты нымӕц кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Республикӕ фыццаг иумиаг карантины куы уыд, уӕд медицинон уагдӕтты цы иугай рынчынтӕ уыд, уыдон уавӕр уыд стабилон. Ныр та цы низӕй чи фӕрынчын, уыдоны хсӕн ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ инфекцион хайады сты уӕззау уавӕры ӕмӕ сты дохтырты иудадзыг хъусдарды бын, радзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тотчиты Георгий. Ближайшие 2-3 недели мы ожидаем пика заболеваемости, если не будут соблюдаться уже сейчас жесткие ограничения среди населения, в том числе и по масочному режиму, ограничения посещений массовых мероприятий, всяких празднеств. К сожалению, я вынужден констатировать, что необходимо, конечно же, взвешивать прежде всего все риски, возможности заражения и в какой-то мере себя обезопасить прежде всего. Соблюдение правил гигиены обычные, я не буду здесь распространяться, они общеизвестны. И, конечно же, определенным образом, с учетом специфики работы, сейчас предоставлены все условия для того, чтобы либо поддерживать дистанционную работу, либо участвовать в процессе ограниченным способом. Адӕм алы бон дӕр цӕуынц рынчындонмӕ, домынц, цӕмӕй сын саразой компьютерон томографи ӕмӕ сбӕрӕг кӕной сӕ рӕуджыты уавӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ хӕсгӕнӕг Тотчиты Георги куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ адӕм бирӕгӕйттӕй кӕй цӕуынц иу кабинеты размӕ ӕмӕ рады кӕй фӕлӕууынц иннӕ рынчынтимӕ, уый тӕссаг у ковидӕй иннӕты дӕр фӕрынчын кӕнынӕй. Со всей ответственностью заявляю, что при нормальном функционировании органов дыхания, то есть когда человек не отмечает проблем или осложнений со стороны дыхательной системы, когда отмечают исключительно повышение температуры, может быть, какие-то катаральные явления, компьютерная томография, мне нет необходимости. Он не предохраняет, он никоим образом не увеличивает процент выздоровления. Это просто дополнительная пища для домыслов и дополнительная пища для панических настроений. Вот у меня выявлено 6% поражения легких. Ни о чем цифра, но зато как звучит. И в сознании сразу же выстраивается алгоритм, надо через 3 дня переделать, может быть, это вырастет до 8%. Я условно говорю. На сегодняшний день порядка 15-20% поражения легких вообще расцениваются как легкой степени проявления. Поэтому акцентировать на это внимание не надо. На сегодняшний день все ресурсы наши направлены на то, чтобы удержать хоть как-то ситуацию в рамках управления. Тотчиты Георгийы ныхӕстӕм гӕсгӕ дохтыртӕ сты уӕззау уавӕры низимӕ тох кӕныны хъуыддаджы. Ахӕм ӕндыгъд эпидемиологон уавӕр нырма никуы уыд республикӕйы, дзуры Тотчиты Георгий ӕмӕ сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй паникӕ ма кӕной ӕмӕ хӕдзарон уавӕрты сӕхицӕн ма хос кӕной, сӕ низы хатт куыннӕ зоной, уӕд. Уӕлдайдӕр та антибиотиктӕй, кӕцытӕ бирӕ хатт адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл бандавынц ӕвзӕрырдӕм. Мы и так на пределе. Это надо понимать. Я обращаюсь к гражданам, чтобы не было никаких досужих вымыслов. Сейчас все становятся вирусологами, каждый интерпретирует схемы лечения, определяется с набором лекарственных препаратов, которые нужно принимать при легкой степени. Для тех граждан, которые находятся на самоизоляции, практически в подавляющем большинстве случаев лекарственные препараты, они весьма вероятно даже и не показаны. Республикӕйы эпидемиологон уавӕр ис ӕппынӕдзух медикты цӕстдарды бын. Паддзахадон афтеччытӕ ифтонг цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медикаменттӕй, фӕлӕ уый зӕгъӕн нӕй хисӕрмагонд афтеччытӕй. Есть проблемы, связанные с обеспечением частных аптечных сетей, потому что до сих пор руководители аптечных организаций частных не представляют себе, что провозить просто так через таможенную границу лекарственные препараты становится уже очень и очень проблематичным. Надо декларировать этот груз, необходимо его правильно оформлять. Ну, все те же самые проблемы, которые у нас и по продуктам, собственно говоря, наблюдаются и так далее, и так далее. Могут за опытом обращаться в Министерство здравоохранения. У нас, слава богу, на протяжении последних 2-2,5 лет эта система отработана, и декларированные грузы доходят до Республики Южная Осетия без каких-либо проблем. Тест-системӕтӕй дӕр республикӕ у ифтонг ӕмӕ пайда цӕуынц фӕсауӕрцгондӕй. Ома кӕй фӕнды, ӕппӕт уыдонӕн нӕ, фӕлӕ кӕмӕн хъӕуы, ӕрмӕстдӕр уыдонӕн. Адӕм хъуамӕ ӕвдисой ӕмбарынад. Мы вынуждены очень рационально использовать те запасы расходных материалов и тест-систем, которые у нас имеются. И поэтому, конечно же, говорить о том, чтобы полностью все население просканировать, мы на сегодняшний день не имеем такой возможности. Поэтому все жалобы по поводу того, что я ожидаю теста на протяжении там, 6 дней, мне до сих пор никто не приехал, не сделал, они, эти жалобы, ну, безусловно, в нормальной ситуации вполне обоснованы, но нужно принимать ту ситуацию, в которой мы все сейчас находимся. Вот лично я при всем своем желании сделать тест воздерживаюсь, потому что по самочувствию на сегодняшний день не считаю необходимым, целесообразным загружать и без того систему, загруженную, перенасыщенную систему диагностической лаборатории Югоспотребнадзора. Тотчиты Георги ма куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ кусынц республикӕмӕ туаггуыр ӕрласыныл. Ацы фарсты фӕдыл министрад ӕрдӕг азы дӕргъы кусы йӕ уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ. Фӕлӕ ныр уавӕр коронавирусимӕ кӕй фӕкарздӕр ӕмӕ туаггуыр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй ссис, уый тыххӕй ацы процесс фӕрӕвдздӕр ӕмӕ Хуссар Ирыстонмӕ туаггуыр ласт ӕрцӕудзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Емкость, которая будет находиться на территории республиканского корпуса и будет обеспечивать, соответственно, кислородом объемом 3 тонны, она будет поставлена в начале следующей недели на подготовленную площадку. Ну и дальше, естественно, работа уже по проведению кислорода в отдельно взятые палаты. То есть это целый комплекс мероприятий. Еще раз я повторю, такого рода работы проводятся на территории Республиканского многопрофильного центра, а ранее Республиканской больницы. Они впервые проводятся. Естественно, мы обратились к компаниям, которые имеют опыт такого рода выполненных работ, соответственно, для того, чтобы гарантировано было качество проводимых работ. Все это нужно делать быстро, мы это прекрасно понимаем, но, к сожалению, быстрее, чем сейчас, исходя из изложенной выше информации, мы провести эти мероприятия не сможем. Поэтому 2 недели, это, дай бог, тот оптимальный Министры хӕстӕ хӕстгӕнӕг ма куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ма хорз уаид ӕмӕ горӕты иуӕй-иу уагдӕттӕ куы сыхгӕниккой, уӕд гӕнӕн ис эпидемиологон уавӕр стабилонӕй бахъахъхъӕнын. Хистӕр кары адӕмӕн та хуыздӕр уыдзӕн ӕмӕ хӕдзарӕй куыннӕ хизиккой, уымӕн ӕмӕ кардзыдтӕ низ хӕссынц зындӕрӕй. Кокойты Анжела, Коцты Рауль, Ирина Гогинова, информацион рауагъд «Абон». Республикӕйы эпидемиологон уавӕр кӕд уӕззау у, уӕддӕр ис дохтырты хъусдарды бын. Республикон рынчындоны нын куыд загътой, афтӕмӕй ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ ӕмӕ рӕуджыты вентиляцигӕнӕн аппараттӕй. Рынчындоны уыд нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Хуссар Ирыстоны республикон рынчындоны фаг ис аразгӕ аппараттӕ, ома аппарат искусственной вентиляции легких, цӕмӕй бахъуыды рӕстӕджы тыхст рынчынтӕ улӕфой уыдон ӕххуысӕй. Абоны онг республикӕйы нырма иу ахӕм рынчын дӕр нӕй, кӕцы хъӕуы аппаратмӕ баиу кӕнын. Ну, пока что вот таких тяжелых больных у нас нету, которые бы непосредственно нуждались в искусственной вентиляции, нуждались бы в непрерывной этот, наблюдении реаниматологов. Пока у нас таких тяжелых нету. Есть тяжелые, но крайне тяжелых нет. В основном такие больные нуждаются в высокопоточной обеспечении кислородом, которые они проходят. Определенные трудности с кислородом мы испытываем из-за того, что наши машины с трудом проходят границу, вот, и машины, которые возят кислород. Но практически ни один больной пока без кислорода не остался. Проблема решается. Меня заверили, что в ближайшее время эта проблема будет решаться с провозом. Во-первых. Во-вторых, второй план у них есть. Это как бы на территории поставить, так сказать, накопитель жидкого кислорода 40 тонн. который будет непосредственно непрерывно обеспечивать кислородом наши лечебные учреждения, в том числе детскую больницу и республиканскую больницу. Республикӕйы фылдӕр кӕны коронавирусӕй рынчынты нымӕц. Эпидемиологон уавӕр хынцгӕйӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ цыфӕнды уысм дӕр рынчынтӕй гӕнӕн ис ӕмӕ искӕй бахъӕуа сӕрмагонд аппаратмӕ баиу кӕнын. Около 20 ИВЛов у нас есть в исправном состоянии, которые могут работать в, так сказать, в эксперт-классе и в нормальных условиях. Плиты Александры ныхӕстӕм гӕсгӕ рынчындонӕй ййафы уынгӕг профилон специалистты хъуагдзинад, фӕлӕ дӕр гӕнӕн уӕвгӕйӕ проблемӕ скъуыддзаг цӕуы. Испытываем определенные трудности с кадровым резервом, с кадрами, в частности с реаниматологами. Только реаниматологи могут работать с аппаратами искусственной вентиляции легких. У нас на данный момент организовано дежурство в ковид-больнице, то есть в бывшей детской больнице. Реаниматологов круглосуточно, 4 реаниматолога круглосуточно дежурят, ну, сменяя друг друга. И в Северную Осетию выезжали наши специалисты-реаниматологи, которые непосредственно побывали в красной зоне, так называемой, в Северной Осетии, и ознакомились в течение там, 3 дней, ознакомились и с теоретическим курсом, и с практическим непосредственно. Ну, не могу сказать, что пока что даже такого огромного опыта у них нету, безусловно, и вообще во многих странах ее нету. Но соблюдаем протоколы, соблюдаем вот рекомендации международные. Но надо понимать, что из всех заболевших около 10% бывают только тяжелые. Из этих 10% только 1%, ну, 1% нуждается в искусственной вентиляции легких. Но здесь главное не аппараты, а главное, безусловно, кадровый резерв, который, я думаю, тоже будет решаться. Определенные разговоры и определенные консультации ведется Министерством здравоохранения Российской Федерации. Я слышал сегодня, что даже Министерство обороны подключилось, наш министр обороны подключился к тому, чтобы в Южной Осетию в случае еще более серьезных, так сказать, состояний, вот поэтому по новой коронавирусной инфекции, уже что приехал госпиталь. На данный момент пока что вот так или иначе, но наши врачи справляются. Рынчындон ифтонг у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕй. Медицинон уагдӕттӕ ӕппынӕдзух мониторинг кӕнынц эпидемиологон уавӕр, кӕцы нырма афтӕ карз нӕу. Есть лекарственное обеспечение. Вот с переходом в детскую больницу улучшились условия, безусловно, нахождения наших пациентов. Мы каждую секунду отслеживаем ситуацию. И я думаю, что будем работать над этим дальше. Но пока что не ясно, пока что не ясно. Мы даже не дошли до, так сказать, так называемого плато. Да, пока у нас пик впереди. Плиты Александр ӕрсидт цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕхи хизой ӕмӕ низ ма апарахат кӕна. Хочу обратиться ко всем, чтобы реально соблюдали меры, чтобы берегли себя, и дистанцию соблюдали, и масочный режим поменьше, выходили на улицу, поменьше контактов. Вот в основном вот население само должно вот осмыслить, с чем мы столкнулись, и население само должно более, так сказать, цивилизованно, можно сказать, более ответственно подходить к этому вопросу. Уымӕй дарддӕр ма дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у грипп ӕмӕ ОРВИ-йы симптомтӕ куы фӕзына, уӕд рынчындонмӕ ма цӕуой, фӕлӕ хӕдзармӕ фӕдзурой фадыгон дохтырмӕ, кӕнӕ тагъд ӕххуысмӕ. Уый ахъаз кӕны, цӕмӕй низ ма апарахат кӕна. Коцты Зӕринӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Сӕвзӕргӕ эпидемиологон уавӕры тыххӕй сӕрмагонд санитарон нормӕтӕ хъуамӕ ӕххӕст кӕной дуканиты дӕр. Кусджытӕ хъуамӕ дарой маскӕтӕ. Уый тыххӕй сӕ карзӕй бафӕдзӕхстой санитарон службӕйы кусджытӕ. Абон санитарон эпидемиологон службӕйы кусджытӕ азылдысты горӕты дуканитыл ӕмӕ сын сарӕзтой сӕрмагонд фӕдзӕхстытӕ. Дуканийы кусджытӕ боны дӕргъы хъуамӕ дарой маскӕтӕ. Коронавирусы инфекци сезонон гриппимӕ иумӕ кӕй парахат кӕны, уымӕ гӕсгӕ адӕм се ппӕт дӕр хъуамӕ равдисой бӕрндзинад. Адӕм элементарон эпидемиологон уавӕртӕ ӕххӕстгӕнгӕ ӕрмӕст сӕхи нӕ бахиздзысты, фӕлӕ ма се ввахс адӕмы дӕр, ӕмӕ уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ вирус тагъд темптӕй нӕ парахат кӕндзӕн. Хочу обратиться к нашему населению, что очень часто наши люди игнорируют, когда они вот чувствуют какие-то клинические признаки, они игнорируют, они очень несерьезно относятся к своему здоровью и здоровью своего окружения. Соответственно, они ходят по городу, на работу, на учебу, и это все распространяется очень быстро. Более того, они не обращаются в медицинские учреждения, и это все, конечно же, усугубляет значит, и общую ситуацию, и здоровье, конечно, конкретного человека. Сӕйраг санитарон дохтыр Коцты Марина куыд банысан кодта, афтӕмӕй ацы къахдзӕф у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ йӕ амалиуӕгады объекттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уымӕ лӕмбынӕгӕй кӕсдзысты санитарон службӕйы кусджытӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ уал нырма ист ӕрцыдысты дыууӕ къуырийы мгъуыдмӕ. Это в первую очередь объекты торговли, общественного питания, это коммунальные объекты, это школьные, дошкольные учреждения, это организации. То есть, собственно говоря, это вся республика. И вот основное, на что мы делаем, значит, акцент, это в первую очередь соблюдение правил гигиены, это соблюдение социальной дистанции, это масочный режим вот в тех объектах. Это наличие средств и проведение дезинфекционных мероприятий, причем в течение дня несколько раз. Санитарон-эпидемиологон службӕйы кусджытӕ ӕрвылбон дӕр аразынц тестытӕ коронавирусы инфекци рабӕрӕг кӕныны нысанӕн, фӕлӕ фӕстаг бонты адӕм сызнӕт сты ӕмӕ нӕ дохтыры гӕххӕттӕй дӕр цӕуынц тестытӕ аразынмӕ. ПЦР-исследование – это просто, значит, подтверждение, лабораторное подтверждение диагноза, который ставит врач. И то, что у нас вот эти 2-3 дня мы сейчас не проводим исследования, да, это как бы не катастрофа. В любом случае мы пробы принимаем, и буквально вот эти день-два мы получим расходные материалы, их очень много, различных объемов и так далее, разновидностей. И вот у нас закончились, значит, одна позиция вот из общего количества расходников, и буквально, я думаю, что завтра мы их уже получим. Ног къуырийӕ амалиуӕгады объекты уагъд цӕудзӕн рейдтӕ, куыд ӕххӕст кӕнынц иумиаг эпидемиологон амындтытӕ, уый фӕдыл. Чи сӕ не ххӕст кӕна, уыдон кӕндзысты административон штраф, банысан кодта сӕйраг санитарон дохтыр. Плитьяна Коцт-Рауль, информацион рауагъд абон. Нӕ республикӕйы иууыл бӕрзонддӕр хӕхтӕй сӕ иу, Бурхох, уый сӕрмӕ ацы бонты схызтысты дыууӕ къорды альпинисттӕ. Семӕ схастой кувинӕгтӕ дӕр ӕмӕ бафӕдзӕхстой ирон адӕмы. Хуссар Ирыстойнаг альпинисттӕ схызтысты Бурхохы сӕрмӕ. Ацы хох ирон адӕммӕ нымад цӕуы сыгъдӕг, ома уӕлфӕдзӕхст хохыл. Фыдӕлты уырныдта, ацы хохыл кӕй ӕрӕмбырд вӕййынц зӕдтӕ ӕмӕ кӕй сыххӕст кӕнынц зӕххон адӕймаджы зӕрдиаг куывтытӕ. Альпинисттӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт дуне дӕр ӕмӕ нӕ бӕстӕйы дӕр адӕм сты тыхст, коронавирус кӕй ис, уый тыххӕй. Альпинисттӕ схастой кувинӕгтӕ ӕмӕ сӕхи дӕр ма Ирыстоны адӕмы дӕр бафӕдзӕхстой зӕдтӕн ӕмӕ дауджытӕн. Горӕты ахастам нысайнаг кӕрдзынтӕ, ахастам бӕгӕны, кӕсы бӕгӕны ӕмӕ кӕсы кӕрдзынтӕ хаст ӕрцыдысты кувӕндонмӕ. Кувӕндон та у 3640 метров над уровнем моря. Альпинисттӕ уыдысты фондзӕй, ӕмӕ сӕ балц бацахста ӕртӕ боны. Се хсӕн уыд тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Ацы балц сӕ алкӕл дӕр ныууагъта стыр тӕлмӕнтӕ. Уӕлӕмӕ бахъуыдыстӕм 40 сахат ӕмӕ 200 минуты. Хайбӕрц бахъуыдыстӕм, уысмы бахъуыдыстӕм. Цыдыстӕм гъдау мидӕг, ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд афтӕ жабыртӕ раластам, гом къахӕй бацыдыстӕм, афтӕ ма куыд хъуыдис цас метры, афтӕ бацыдыстӕм кувӕндонмӕ гом къахӕй ӕмӕ скуывтам Хуыцаумӕ, зӕдтӕм, бынаты мидӕг жормӕ, рагъызӕдмӕ ӕмӕ бафӕдзӕхстам нӕхъӕн Ирыстоны, куыд ӕгъдауы мидӕг. Бурхохы сӕрмӕ схызт ноджыдӕр фондз адӕймаджы. Уыдон та сӕ балц акодтой дыккаг бон. Семӕ уыд иу сылгоймаг дӕр, Гӕбӕраты Кристинӕ. Опасный хох у нӕй нӕ сӕттӕйӕ уырдӕм зын у ссӕуын. Ӕз фыццаг хатт ацыдтӕн, фӕлӕ цыдӕр участоктимӕ бабастой, цӕмӕй ма рахауон. Мӕ афтӕ цъусгай-цъусгай схызтыстӕм. Конечно, впечатление-тӕ нын уыдис нахуыр уыцы бынатӕй. Мечта нын уыди алкӕмӕн дӕр. Нӕ цыппарӕй ацыдыстӕм. Госохрана уыдысты немӕ лӕппутӕ, внешний разведкӕйӕ. Мӕ ӕз мечта нын уыдис алкӕмӕн дӕр уырдӕм ссӕуын, потому что Бурхохӕн особый статуси алы хохы ӕхсӕн дӕр зӕдбадӕн именно уыцы бынат хонын, чымӕ. Кристинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, сыххӕст йӕ рагон бӕллиц, кӕд бирӕ фӕфыдӕбон кодтой, уӕддӕр уыцы мидӕнгӕрӕнтӕн ницӕимӕ ис абарӕн. Уырдӕм куы ссыдыстӕм, уый размӕ уӕд федтон фын. Мӕ Иумӕ бадтыстӕм ӕмӕ сын ӕй разырдтон, зӕгъын, фыны уырдӕм фӕсӕсыдыстӕм. Мӕ Бурхохы сӕрмӕ ратӕх-батӕх кодтой сауцъиутӕ. Мӕ уыдысты зӕн зӕдты йӕстӕ, фӕлӕ зӕн сауцъиуы хуыз райстой. Мӕ диссаг иудисты куы ссыдыстӕм, уӕд фыццаг ӕртӕ вершина сты. Мӕ фыццаг вершинӕйон куы схӕццӕ стӕм ӕмӕ куы рбадтыстӕм, уӕд сагӕй дӕр нӕ размӕ ратахтысты сауцъиутӕ ӕмӕ нӕ алыварс райдыдтой разил-базил кӕнын. Мӕ ил дӕр афтӕ ӕртӕдӕм саг дӕ фыны цъиутӕ ратахтысты. Бурхох алкӕй нӕ уарзы йӕхимӕ. Бирӕтӕ йӕм ӕзгӕйтты фӕсӕуынц мӕ шолдӕр хот хизын байдонч, фӕлӕ не схизын байдонч. Мах хсӕв фӕрсы сразу суагъта йӕхимӕ фыццаг хаттӕй. Йӕ мӕм ссыдыстӕм сыгъдӕгзӕрдӕтӕй скуывтам, мӕм бафӕзӕхстам Ирыстоны адӕм ашы фыдбылызӕй сӕмӕй дӕр хызтой. Ма фӕстӕмӕ дӕр нӕ хсӕв фӕрсы дзӕбӕхӕй руагъта, ничи нӕ ницы нӕ кодта, хотя нӕм новичоктӕ бирӕ уыдис. Бурхох ис Дзауы районы, йӕ дӕргъ у 3662 метры онг. Альпинистты 20 сахатӕй фылдӕр бахъуыд, цӕмӕй ссӕуой ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхой Бурхохы цъуппӕй. Четкъоты Регина, Кокойты Александр, Тедеты Лали информацион рауагъд абон. Азы кӕронмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн хъӕбӕр цардуагон бырӕтты полигон. Ныртӕккӕ йӕ цуры арӕзт цӕуы пресгӕнӕн фӕзуат. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ног бырондон дзуапп дӕтдзӕн экологион ӕмӕ санитарон нормӕтӕн. Ирыхъӕуы арӕзт чи ӕрцыд, уыцы хъӕбӕр коммуналон быроны полигоны фарсмӕ хӕрзарӕзт цӕуы бырон пресгӕнӕн фӕзуат. Уым арӕзт ӕрцӕудзӕн ангар ӕмӕ дзы сывӕрдзысты бырон пресгӕнӕн сӕрмагонд ифтонгад. Ацы хъуыддаг фадат ратдзӕн, цӕмӕй дымгӕ целлофантӕ, гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕндӕр бырон фӕйнӕрдӕм ма пырх кӕна. Афтӕ ма фӕкъаддӕр уыдзӕн бырон судзыны тӕссагдзинад дӕр ӕмӕ иумиаг сисгӕ хъӕбӕр коммуналон бырон къаддӕр зиан хӕсдзӕн нӕ алыварс ӕрдзӕн. Дыккаг этапы арӕзтады куыстытӕ райдыдтой ацы аз июлы мӕйы ӕмӕ фӕуыдзысты азы кӕронмӕ. Дыккаг этапы мидӕг арӕзт ӕрцӕудженис йӕ площадка для компактирования коммунальных отходов афтӕ хуыйны. Ӕмӕ сӕ ӕмбырд кӕнджысты ардӕм мусор ласдзысты, прессӕ кӕнджысты ӕмӕ сӕ дарддӕр уӕртӕ хӕусы раммӕ баласдзысты манипулятор хуыйны хӕусы техникӕйыл. Вот. Стӕй уый фӕстӕ Эдгай ӕвӕрджысты слойтӕ ӕмӕ сыл сыджыт бын кӕнджысты. Цхинвалы районы Иры хъӕуы цардуагон бырӕтты полигоны арӕзтадӕн фӕцис йӕ фыццаг этап. Ног бырондон дзуапп дӕтдзӕн экологион ӕмӕ санитарон нормӕтӕн. Егъау объект арӕзтад фӕуыдзӕн 2020 азы ӕмӕ 30 азмӕ аскъуыддзаг кӕндзӕн быроны фӕдыл горӕты проблемӕ. Полигон арӕзт цӕуы Цхинвалӕй 5 километры ӕддӕдӕр. Зӕххы куыст дӕр мах бакодтам, скъахтам ын йӕ фундаменттӕ, йӕ бындур, срастӕй кодтам, сӕдӕй кодтам, мӕн йӕ фундаменттӕ кӕнӕм ерын. Дарддӕр монтаж кӕнӕм уже колоннӕтӕ, ӕфсӕйнаг цыдӕриддӕр ис, металл, металлический конструкцитӕ цыдӕриддӕр иууылдӕр сӕ хъуамӕ смонтаж кӕнӕм ерын дарддӕр. Брондоны полигоны арӕзтад конд цӕуы дыууӕ этапӕй. Фыццаг этапы уал кусджытӕ скъахтой уӕр. Йӕ бын ын нывӕрдтой сӕрмагонд ифтонгад, афтӕ хуыйнӕг падушка фильтр, цӕмӕй мӕр къаддӕр чъизи кӕна. Уыимӕ иумӕ ма хӕрзарӕзт ӕрцыд полигоны алыварс территори дӕр. Уӕлӕмхасӕй дзы ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сыгъдӕггӕнӕн ифтонгад. Сараздзысты ма дзы хӕдзарадон, цардагон бӕстыхӕйттӕ дӕр. Полигоны арӕзтады дыккаг этапы та арӕзт цӕуы бырон пресс кӕныны хахх. Уый фӕстиуӕгӕн цардуагон бырон пресскондӕй ӕвӕрд цӕудзӕн котлованы мидӕг. Хъӕбӕр быроны полигон арӕзт цӕуы 2010 2020 азы Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Проекты аргъ у 165 милуан сомы. Челкъоты Регина, Гасситы Арсен, Татарзарина, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народы фембӕлдмӕ эфиры.